Batuk berdahak yang tidak tuntas bisa sebabkan komplikasi serius. Batuk berdahak terjadi saat tubuh memproduksi lendir berlebih di saluran pernapasan sebagai respon terhadap infeksi, alergi, dan iritasi. Bila tidak segera dikeluarkan, lendir bisa menghambat aliran udara, jadi tempat berkembangnya bakteri, dan memicu infeksi lanjutan seperti bronkitis atau pneumonia. Penderita asma juga bisa alami kekambuhan akibat lendir yang menyumbat saluran pernafasan. So, jangan abaikan batuk berdahak ya, segera bantu tubuh keluarkan lendirnya agar tidak jadi masalah baru. Konsultasi gratis hubungi nomor yang ada di bio ya.